Kiban cara ukeue nyoe, tanyoe bèk tameusaboh Aceh nyoe, rakyat nyoe. Yo. Ha, kiban droeneuh? Pat posisi droeneuh? Ubak aneuk miet, ban lheueh ubak aneuk. Ilôn di gampông Lhèe Reubek Timu, di Seuneudon. Seuneudon. Aceh Utara. Semoga tapunyata bahwa bansa Aceh uroe nyoe tetap bangkit, tetap bergerak, karena teuka 18 thôn hana lé percaya kepada partai politik nyan, hana lé tabi watèe terhadap partai politik. 2024 hana lé partai di Aceh. Nyan awai geutanyoe sampaikan gerakan revolusi rakyat. Nyoe teuntèe meuhasé keutika rakyat bangkit mandum, keutika rakyat meusaboh. Lôn na di Banda Aceh. Lôn na di Banda Aceh nyoe. Ka 3 buleuen ka lôn di Aceh. Lôn keulileng bak wilayah-wilayah. Seumangat bansa lôn nyang ka neutamong disinoe, nyoe ka lôn mulai lom lewat siaran langsung, lewat Syeki Gam nyoe, barokon pakon karena lôn fokus jak keulileng-keulileng, kadang-kadang langsung lôn peugöt siaran langsung lewat YouTube, siaran langsung. Ha, karena pakon lôn bak wilayah-wilayah hana lôn dong-dong saboh-saboh teumpat nyang lagèe nyoe. Sering lôn jak keunoe, lôn jak keudeh. Nyan ban lôn meuhabéh-habéh watèe. Bèk peugah lôn hana di Aceh, beurani teumpat laén. Nyoe tanoh Iro teuh bèk teumakot. Bèk teumakot syedara lôn. Tanoh Iro teuh wajéb tapeuseulamat. Nyoe walaupun lôn duek bak ureueng kupi, nyoe teutap lôn peusampaikan informasi. Syedara-syedara lôn, kru seumangat keu nyang ka aneuk binéh glé, Teungku Zamzami, Bukhari Jalil, dan lôn jamak keu ureueng-ureueng droen mandum. Nyoe hana panyang, hana panyang tapeugah haba. Nyoe untuk jeuet taakses keumbali, jeuet neudeungoe informasi nyoe bak YouTube, tapeutamong bak YouTube, tapeutamong bak pat mantong. Seumoga beuteupeue bansa Aceh, lôn na di Banda, lôn bela. Maka geutanyoe harôh beudôh saban-saban di Banda nyoe takumpôi, ha, tamita cara neukoordinir keudroe maséng-maséng laju. Bebe nyang ék troh, bebe nyang mampu, penting kumpôi beujadeh. Nyoe beutahap ngon reunyeun. Nyoe kon saboh revolusi rayeuk nyang tajak. Nyoe tasambot kemerdekaan Aceh nyang direvolusioner oleh Teungku Hasan di Tiro, dan uroe nyoe nyang ka dipeutamong lam NKRI keumbali oleh Peuti Malik dan oleh peuti ureueng-ureueng nyoe mandum nyang ka nikmat lam MoU Singki nyan. Nyoe han jeuet teurimong, harôh transparan, harôh jeulaih, harôh disampaikan bahwa bansa Aceh uroe nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe peujuangan jih, lagèe nyoe, lagèe nyoe MoU Singki. Bèk nyang meuhim lé, nyoe han jeuet deungoe. Maka oleh sebab nyan, 18 thôn ka tajok keuseunangan awaknyan. 18 thôn awaknyan dimeunari-meunari ateueh peundirian teuntra-teuntra nyang lôn kalon bak di lapangan hana soe pakoe, hana saboh jaminan udép awaknyan, baik yatim, janda, nyan hana. Nyoe lôn peugah bak ureueng droe. Maka oleh sebab nyan, ureueng droe nyang meurasa teuntra, ha, bèk lé nak deungoe janji-janji bangai nyan. Bèk lé nak patéh, patéh ureueng droeneuh ka dibeumeunyeurah di dalam NKRI. Ha, nyan nyang teujadi uroe nyoe. Beutôi Bukhari Jalil. Ha, jadi soe-soe nyang tamong, tamong jeuet tadiskusi siat, nyoe tapakèk 15 menit teuk sagai. Jadi hana panyang, cuma lôn bri informasi 4 Desember 2022 nyoe teutap talanjutkan kumpôi lagèe kumpôi di Pidie. Ha, dan legal, hana meulanggar huköm. Ha, hana meulanggar huköm geutanyoe. Talakèe izin bak nyang beuwajéb, kareuna nyoe Aceh ka jipeutamong lagèe sot bahwa Aceh nyoe ka NKRI, ka payong NKRI. Teuntèe geutanyoe punya hak untuk peue keuh tateurimong ateueh dipeumeunyeurah, peue keuh hana tateurimong ateueh dipeumeunyeurah. Nyan tinggai bak bansa Aceh punya hak berpendapat, punya hak berbicara, punya hak untuk menyampaikan sikap. Nyoe bansa Aceh adalah people power, kekuatan rakyat. Nyoe punya hak, asai bèk deungon cara-cara kekerasan. Nyan mantong. Geutanyoe di CRA nyoe hana deungon cara-cara kekerasan. Oh, na ureueng nyan bideueng laén, kon bideueng geutanyoe, bideueng rakyat tanyoe, nyoe tapakèk bideueng rakyat. Ha, jadi nyoe nyang lôn bri thèe bak ureueng droe, kru seumangat, Humaira Roza, Mo Krueng, dan lôn jamak Ki Ali, lôn jamak keu ureueng droe mandum. Nyoe lôn peugöt siaran langsung nyoe tiep uroe seulama sibuleuen. Nyoe jeuet neupreh lheueh poh 8 sabe. Nyoe lôn di Aceh, lôn di Banda Aceh. Hana peue kuatir. Uroe nyoe geutanyoe tameusaboh, tapeukuat droe. Seumoga bèk na lé lolos peungkhianat-peungkhianat kali nyoe. Tapeukong barisan tulak keudeh nyang turunan-turunan MoU nyan, MoU ka hana lé nyan. Ka habéh, ka seuleusai dari 2006. Watèe jiteubiet Keppres lumboi 77/2006, nyan MoU ka seuleusai. Nyang na partai, nyang na KPA, GAM dibubarkan. Nyang na cok gubernur, cok bupati, cok ketua partai, nyan nyang na. Nyan hasil ka ijok, hasil menyerah. Hasil menyerah para petinggi-petinggi GAM nyan ijok. Rakyat nyang seungsara, teuntra-teuntra nyang seungsara uroe nyoe. Nyoe harôh neupaham ureueng droe. Nyoe harôh lôn sampaikan, ata awai lom lôn sampaikan. Seumoga neukalon inoe. Neuci kalon keudroe neuh peue nyang teujadi. Peue nyang teujadi. Ha, jadi nyoe nyang lôn, Jafar Jafar. Jadi, hana lôn peutreb, nyoe 15 menit sagai teuk. Ha, bunoe hana lôn tuduek, poh padub lôn mulai. Ha, jroh. Nyoe neubeudôh lôn na di Banda Aceh. Nyang kira-kira peureulèe jak gabong laju-laju keunoe. Nyoe ka tasusun barisan, seumaken kong laju-laju tanyoe. Neubeudôh ureueng droe bèk na keutinggalan. Maté tanyoe lam peujuangan leubeh göt daripada maté tanyoe jeuet keu lamiet. Nyoe neupaham. Neubeudôh syedara lôn, neubeudôh. Jadi geutanyoe uroe nyoe harôh tapeuseulamat tanoh ié teuk. Bèk lé tajok bak partai nyan. Jadi kiban cara partai nyoe bèk na sidroe lé nyan. Mandum saban. Ha, leubeh-leubeh nyang partai PA nyan, nyang peugah droe partai peujuangan, malah ureueng nyang koh taloe peujuangan. Nyoe lôn peugah. Pakon lôn peugah meunan? Ye. Bendera bintang buleuen jipeutamong keu partai PA Aceh. Nyang ka icok, nyan bukti meuneupeue. Berarti partai, apa ke, bendera bintang buleuen hana jeuet lé berkibar. Maka joklah keu partai PA. Ha, jeuet keu partai PA nyan dirobah jeuet keu Aceh. Ha, jadi nyoe keuh saboh peungkhianatan nyang paleng rhot. Nyoe hana jeuet teurimong. Hana jeuet teurimong. Meunyoe droeneuh darah indatu. Kecuali darah-darah nyang hareuem, darah-darah syubhat, nyan jeuet teurimong geutanyoe. Nyoe tanyoe, nyoe, nyang lôn kumpui, nyang lôn hôi nyoe, darah-darah indatu, darah ulama, darah sultan, darah raja. Nyoe nyang lhôi. Nyoe syedara-syedara lôn. Nyang kira-kira darah-darah nyan hana peutamong tadi. Karena nyoe nyang tapeureulèe nyoe takumpui nyang darah-darah nyang beutôi, darah nyang gleh, darah nyang mulia. Nyoe takumpui uroe nyoe. Lôn na di Aceh. Lôn hana lôn wéh-wéh di Aceh. Bèk, lôn tem maté-maté lôn di Aceh uroe nyoe. Demi untuk peuseulamat tanoh ié. Nyoe neupaham ureueng droe. Jadi bèk teumakot syedara lôn. Neubèk ureueng Aceh nyoe hana pasa urat teumakot. Asai tapeugah ateueh keubeunaran. Nyoe sangat beunar tapeugah demi tabela tanoh ié, tabela basa, tabela neugara. Nyoe ateueh tanoh ié. Nyoe harôh neupaham. Nyoe hana peue teumakot. Ha, jadi lôn ka lôn keulieng ban seluruh Aceh. Walaupun hana habéh seluruh pelosok, teuntèe lôn keterbatasan. Bèk lé na deungoe fitnah-fitnah nyan, bèk lé na deungoe nyan. Bèk lé meunang awaknyan. Tapeumeunang rakyat uroe nyoe. Bèk lé dukong awaknyan, berarti meunang rakyat. Bèk lé tapakoe awaknyan, berarti meunang rakyat. Tameusaboh droe teuh rakyat, berarti meunang rakyat. Nyoe harôh neujalankan nyoe. Saban-saban. Bèk neuseurah bak lôn sidroe. Neu lôn, lôn habéh-habéh, lôn tinggai keuluwarga. Lôn tinggai aneuk lôn. Lôn tinggai sigala-gala jih. Untuk lôn jak meusaho ngon droeneuh, meusaboh ngon droeneuh mandum syedara-syedara lôn. Nyoe beuneupaham. Uroe nyoe bèk lé neudeungoe haba ureueng nyan. Malah tameudoa peuti KPA, KPA nyoe ibeudôh lam keukuatan rakyat. Karena ureueng KPA, KPA ka lheueh meurumpok deungon lôn, keucewa that cit. Tapi han jeuet dong ikeue. Han jeuet dong ikeue. Pakon? Karena ih, na hana meu'oh ngon Panglima Tibang. Hana meu'oh ngon peungkhianat tu. Karena na mungken na ibi-ibi bacut sapo lé nyoe. Tapi nyang hana-hana ibi nyoe ureueng ka sadar, le that ka meusaboh ngon tanyoe. Nyoe keuh cara tapeugadôh sistem nyan ilèe baru jeuet tagrak peujuangan. Maka jih lôn peugah, partai lokal mandum tôb ilèe. Dan geudong wali tôb ilèe. Sigohlom ék dibri peunjelasan, ék dibri tanggung jaweueb teuhadap peusoalan Aceh nyang ka pat nyan. Partai kiban, ék dari jameun ka kon musoh indatu nyan. Dari jameun. Tapi deungon hadirnya partai lokal, meutamah pak liak. Karena barokon peugah teuga that prang. Hah? Deunyan ka burung garuda pada. Peugah teuga that prang. Ureueng nyang ka merah putih meusalub, nyoe lôn cok na soe. Muzair Ujir. Muhajir Ujir. Ka lôn peutamong droeneuh Teungku Muhajir. Tamong. Droe, beutôi lôn dukung droeneuh sibagai Presiden Aceh. Jadi, ukeue kiban cara tameusaboh. Nyoe keuh tameusaboh, tapeugöt DCRR. DCRRA. Subhanallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka, merdeka. Jroh Teungku Muhajir, peue na peundapat? Sampaikan. Allahu Akbar. Ya. Habis dah. Mantap, Junior. Beres. Assalamualaikum, Teungku Syeki. Waalaikumsalam. Wah, apa? Apa? Assalamualaikum, Teungku Syeki. Waalaikumsalam. Ha. Jadi, nak bi pendapat droeneuh laju. Jadi, pendapat lôn, kiban cara ukeue nyoe, tanyoe bèk tameusaboh Aceh nyoe, rakyat nyoe. Jroh. Ha, kiban droeneuh. Pat posisi droeneuh? Ubak aneuk miet, ban lheueh ubak aneuk. Ilôn di gampông Lhèe Reubek Timu, di Seuneudon. Seuneudon. Aceh Utara. Ha. Bak rumoh Panglima Tibang, atau rumoh Panglima Tibang inan? Nyan ho na muphom lôn. Ha. Toh Panglima Tibang hai droeneuh. Nyang keuhai nyang Muzakir Manaf, jameun kan Panglima Agam, ureueng nyan ka jeuet keu Panglima Pramuka, ma peue takheun-kheun man. Ya kan? Ha, uroe nyoe geutanyoe nyang ka salah nyan tinggalkan ilèe, walaupun sampéng rumoh sekalipun. Ha, uroe nyoe beudôh peulayi nyoe tapeukuat keukuatan bansa. Ha, jadi awaknyan bah saboh hai droe. Ha, hana lé tapeuduli. Ha, lewat revolusi rakyat uroe nyoe tabergerak, nyoe tanpa kekerasan, tanpa anarkis, punya hak untuk berbicara atau nama rakyat. Meunan, Teungku Muhajir. Kiban na saran-saran droe? Nyan na seumeubeuet aneuk miet tu, ha? Oh, deungon ubak aneuk miet karap lheueh nyoe, uroe nyoe, malam nyoe kegiatan jih teumulai. Nyoe aneuk droeneuh peue na tetangga-tetangga beuet inan? Tetangga-tetangga atau rumoh, Pak Presiden. Jroh. Nyoe aneuk lôn, Pak, nyang kupiah, nyoe aneuk lôn, Pak. Oh, subhanallah, luar biasa. Göt, uroe nyoe geutanyoe nyang penting tapeukuat lewat keukuatan rakyat. Tatinggalkan partai lé. Soe nyang keunong-keunong lé, soe nyang teupèh-teupèh lé. Karena sumber masalah na bak partai. Hana tapeuduli nyan bang yah apa tu, nyan ka itamong lam partai, payah puéh u sampéng lé. Ha, tinggalkan nyan ilèe. Kiban na setuju droeneuh lagèe nyan? Deungoe lé aneuk bansa? Setuju. Setuju. Luar biasa. Subhanallah. Tapi baroesa hana lôn sajan droeneuh, tapi lôn dukung kegiatan droeneuh. Dot, nyoe bak 4 Desember, bak 4 Desember neujak u Banda. Meunyoe na watèe. Tapi meunyoe hana watèe, hana upeue. Asai dukungan dan doa ka jeuet. Karena itu hana meucéh ilèe meujuta tajak ureueng. Nyang penting mewakili ilèe. Ha. Ya. Hana teupeugah kekerasan, hana teupeugah kekacauan, hana teupeugah karu tanyoe. Hana. Ya. Ha. Göt lagèe nyan, Teungku. Oh, Allahu Akbar. Merdeka. Coba keu lé. Merdeka keu lé. Nyoe merdeka keu. Merdeka. Merdeka keu. Merdeka. Wais, mantap. Aneuk miet ikheun merdeka, payah kheun panglima. Nyan aneuk miet ban lahé, ikheun merdeka, payah kheun panglima. Tapi meunyoe panglima ka iseumah merah putih, ka ipeuduek u burông garuda bak talak, nyan panglima tibak. Nyang pengkhianat. Ya. Ha, jadi bèk ragu-ragu. Seumoga malèe. Seumoga nyan tabi peungadilan, beumalèe. Bèk awaknyan nyang meurajalela, meunyoe hana takheun-kheun, meurajalela laju. Meusambong pengkhianat-pengkhianat laén. Ha, göt meunan Teungku Muhajir, nyoe ka tatôp, bèk panyang that, singoh lheueh daripada peue kheun, insya, sabe tagerakkan revolusi siaran jih lewat siaran langsung FB Syeki Gam. Ha, singoh neupreh lé lom. Ka beureh, ilôn seumangat droeneuh melalui media sosial, ilôn siap menggerakkan, menggelorakan seumangat lôn kepada droeneuh. Göt. Hidup bangsa Aceh, hidup Aceh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Merdeka. Allahu Merdeka. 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 Merdeka.